El grito de Sofía rompió el silencio de la catedral como un trueno en la Sierra Nevada. Por favor, cásate con mi tía. No con él, con Ángela. Mi corazón se detuvo en seco, y el velo de encaje que cubría mi rostro se empapó de lágrimas antes de que pudiera procesar el caos que acababa de irrumpir en mi boda. En ese instante, mientras la niña de 6 años corría por el pasillo central, arrastrando su vestido blanco como una bandera de rendición, supe que todos los secretos que había enterrado bajo las calles empedradas de Granada estaban a punto de salir a la luz, arrasando con mi vida como el darro en crecida. Yo soy Leticia, y esa mañana de primavera en la Capilla Real, con el aroma de azahares flotando en el aire cargado de incienso, todo lo que había planeado con meticulosa precisión se desmoronó en un parpadeo. Habían pasado 2 años desde que dejé a Ángela, mi gran amor, el único que había hecho que mi alma andaluza, terca y apasionada, se sintiera completa. Pero el peso de las miradas familiares, las expectativas de una sociedad que aún susurraba sobre esas cosas en las tabernas del Albaicín, y el miedo a ser la oveja negra en una familia de raíces en la tradición granadina, me habían empujado a este altar. Carlos, mi prometido, era un buen hombre, profesor de historia en la universidad, con una sonrisa amable y una paciencia que rozaba lo divino. Pero no era ella. Nunca lo sería. Sofía, la sobrina de Ángela, era un torbellino de rizos rubios y ojos azules que heredó de su madre difunta, mi mejor amiga de la infancia, Elena. Elena había muerto en un accidente de coche en las curvas de la carretera a Málaga, dejando a Sofía al cuidado de Ángela, su hermana menor. Yo había sido la tía postiza, la que llevaba a la niña a los puestos de churros en la Plaza Nueva, la que le contaba cuentos de la Alhambra bajo las estrellas. Pero cuando Elena se fue, todo cambió. Ángela y yo nos hundimos en el duelo, y de ese pozo oscuro nació nuestro amor, robado, intenso, como las fiestas de la Virgen de las Angustias, llenas de procesiones y lágrimas contenidas. Recuerdo la primera vez que la besé. Fue en el mirador de San Nicolás, con la Alhambra recortada contra el atardecer, el sol tiñendo de rojo las torres nazaríes. Ángela tenía 28 años entonces, piel morena como el aceite de oliva de Jaén, ojos negros que guardaban tormentas del Mediterráneo, y una risa que hacía eco en las cuevas de Sacromonte. Yo con 30 era la pragmática, bibliotecaria en la Universidad de Granada, con el cabello castaño siempre recogido en un moño desordenado, gafas de montura fina y un corazón que latía al ritmo de los flamencos que mi abuela me obligaba a escuchar en las tardes de siesta. El amor verdadero es como un cante hondo, me decía ella, duele, pero te hace volar. No entendí esas palabras hasta que Ángela me tocó, y el mundo se volvió un laberinto de susurros y caricias prohibidas. Nuestro romance floreció en secreto. Noches en su pequeño piso en el Realejo, donde el aroma de potaje de garbanzos se mezclaba con el de su perfume de jazmín. Paseos disfrazados de amistad por los jardines del Generalife, donde nos tomábamos de la mano bajo los arcos de agua, fingiendo que éramos solo 2 mujeres charlando de libros y vinos de Rioja. Pero Granada es una ciudad de ojos curiosos, de vecinas que cotillean tras las rejas de los patios, y pronto los rumores llegaron a oídos equivocados. Mi madre, devota de la Semana Santa, me confrontó una noche en nuestra casa de la calle Pólvora. ¿Es verdad lo que dicen, Leticia? ¿Con esa gitana del flamenco? Ángela no era gitana, pero en la boca de mi madre, todo lo diferente se volvía exótico y pecaminoso. La presión creció como la niebla en el Genil. Mi padre, viudo y orgulloso de su linaje de alfareros en el Sacromonte, me suplicó, piensa en la familia, hija. En las bodas, en los niños. Y yo, cobarde, cedí. Dejé a Ángela con una carta, una maldita carta que dejé en su puerta una madrugada de otoño, cuando las hojas de los plátanos amarilleaban las aceras. No puedo destruirnos a todas, escribí. Mentira. Era yo la que me destruía, enterrando mi verdad bajo capas de negación. 2 años después aquí estaba yo de blanco y bori, con un ramo de azahares que pesaba como una cadena. Carlos me sonreía desde el altar, ajeno a la tormenta que se avecinaba. La ceremonia había comenzado con la lectura de un salmo, el órgano retumbando en las bóvedas, cuando la puerta principal se abrió de golpe. Sofía irrumpió jadeante con el vestido manchado de tierra del jardín donde había estado jugando con las palomas de la plaza. Tía Leti, gritó y su voz infantil cortó el aire como un cuchillo. Corrió directo hacia mí ignorando las exclamaciones de los invitados, tíos lejanos de Córdoba, primos de Sevilla, todos con sus abanicos de encaje agitándose en shock.
Se arrodilló a mis pies, aferrándose a mi falda. Por favor, cásate con mi tía. Con Ángela. Ella te quiere y tú a ella. No hagas esto, que Elena se enfadaría. El nombre de mi amiga muerta cayó como una losa. Elena, en vida nos había animado a Ángela y a mí a seguir el corazón, como en las novelas de Lorca. Los murmullos se elevaron. ¿Qué dice la niña? Ángela. ¿La del tablao? Mi madre se levantó de su banco pálida como la Virgen Dolorosa, y mi padre murmuró una plegaria. Carlos se giró hacia mí, su rostro una máscara de confusión. ¿Leticia? ¿Qué está pasando? Pero yo no podía hablar. Mis ojos buscaron la salida y allí, en la penumbra de la entrada, la vi, Ángela. Vestida de negro como si viniera de un luto eterno, con el cabello suelto cayendo en ondas oscuras sobre sus hombros. Sus ojos, esos pozos de medianoche, me perforaron el alma. ¿Cómo había llegado hasta aquí? ¿Sofía la había arrastrado? La niña, al ver a su tía, extendió la mano. Ven, tía. Diles que es verdad. El sacerdote carraspeó pidiendo orden, pero el caos ya era inevitable. Mi mente retrocedió a esa carta, a las noches en que Ángela me buscaba en vano, llamando a mi puerta hasta que el portero la echaba. Había oído que se había mudado a Málaga, que cantaba en un tablao pequeño, que bebía demasiado vino tinto en las noches de soledad. Pero no, ella estaba aquí, testigo de mi traición final. Intenté arrodillarme, tomar a Sofía en brazos, pero mis piernas flaquearon. Cariño, esto no es. Las palabras se atoraron en mi garganta. La niña sollozó, mientes. Te vi besando a tía Ángela en el parque. Y Elena decía que el amor de verdad no se esconde. Sus palabras eran dagas, recordándome la promesa que le había hecho a Elena en su lecho de muerte: cuida de Sofía, y de ti misma. Sé valiente, Leti. El salón estalló en un pandemonium controlado. Mi madre gritó: llévense a la niña. Esto es una vergüenza. Carlos, herido en su orgullo macho, se quitó el anillo que aún no habíamos intercambiado y lo dejó caer al suelo de mármol con un tintineo que resonó como un veredicto. Explícame, Leticia. ¿Quién es Ángela? Yo, muda, solo pude mirar a la mujer en la puerta. Ella dio un paso adelante, su voz ronca por el cante que había practicado toda la vida: soy la que ella dejó por miedo. La que aún la ama, a pesar de todo. En ese momento el mundo se redujo a nosotras tres, Sofía entre mis brazos, Ángela extendiendo la mano, y yo, la novia traidora, al borde de un abismo. Granada, con sus secretos moriscos tallados en piedra, parecía contener la respiración. ¿Qué vendría después? ¿El escándalo que destrozaría familias? ¿O la libertad que tanto había anhelado en silencio? El resto de la ceremonia se disolvió como humo de un cigarro moruno en el viento de la sierra. Los invitados se dispersaron en un ballet de susurros y miradas acusadoras, las mujeres abanicándose con furia contenida, los hombres carraspeando y fingiendo ajustar sus corbatas. Mi madre, con el rostro surcado por arrugas de ira y vergüenza, se acercó a mí arrastrando el bajo de su mantilla negra. Leticia, ¿qué has hecho? Dios mío, en la casa de Dios. Pero sus palabras rebotaban en mí como ecos lejanos. Mi atención estaba fija en Ángela, que ahora sostenía a Sofía contra su pecho, acunándola como si fuera el último ancla en una tormenta. Salimos de la catedral por una puerta lateral, evitando la plaza Beiber Rambla, donde los curiosos ya empezaban a congregarse como moscas alrededor de un dulce de almendra. Carlos se fue en su coche, un viejo Seat que rugió como un toro herido al arrancar, dejándome una nota en el bolsillo del vestido: necesito tiempo. Llámame cuando sepas quién eres. Herido, sí, pero justo. Yo misma no sabía quién era desde hacía años. Ángela nos llevó a su viejo piso en el Albaicín, ese laberinto de callejones blancos donde el aroma de jazmín y tagarnina se entremezcla con el lejano tañido de campanas. Sofía se durmió en el trayecto, exhausta de su rebelión infantil, y yo la cargué escaleras arriba, sintiendo por primera vez en meses el peso reconfortante de un cuerpo que confiaba en mí. El piso era el mismo de siempre: paredes encaladas con grietas que contaban historias de terremotos pasados, un balcón diminuto con vistas al Darro, y en la sala, el guitarrón flamenco de Ángela apoyado contra una silla coja. Siéntate, me dijo ella sin rencor aparente mientras preparaba un té de hierbabuena en la cocina diminuta.
Su voz era un ronroneo andaluz, suave pero con el filo de un quejío. Yo obedecí, quitándome los zapatos de tacón que me laceraban los pies, y me hundí en el sofá raído donde tantas veces habíamos hecho el amor en silencio, con el miedo a los vecinos acechando tras las paredes finas. ¿Por qué has venido?, pregunté al fin, cuando Sofía ronroneaba en el cuarto contiguo. Ángela se sentó frente a mí, cruzando las piernas con esa elegancia felina que siempre me había desarmado. Llevaba una blusa de lino blanco desabotonada lo justo para insinuar la curva de su clavícula, y pantalones negros que abrazaban sus caderas. A sus 30 años había madurado como el vino de Ronda, más profunda, con surcos finos alrededor de los ojos que hablaban de noches en vela. Sofía, respondió simplemente sorbiendo su té. Me encontró esta mañana en el mercado de San Agustín, llorando porque la tía Leti se casa con un señor feo. Me arrastró hasta la catedral, gritando que si no la paraba, Elena me maldeciría desde el cielo. Una risa amarga escapó de sus labios, pero sus ojos no reían. Y aquí estoy. Parando una boda que no era mía. El silencio se espesó, cargado de lo no dicho. Yo quería explicarme, derramar las palabras que había reprimido como un río bajo presa, el pánico tras la muerte de Elena, como su ausencia había magnificado el escrutinio familiar, las noches en que mi madre rezaba rosarios por mi salvación, el rumor en la biblioteca donde trabajaba, susurros de la soltera que mira demasiado a las alumnas. Pero en cambio balbuceé, lo siento. La carta. Fue cobarde. No quería arrastrarte a esto. Ángela dejó la taza con un clic seco. Cobarde sí. Pero también traidora. Me dejaste creer que no me querías, Leticia. Que todo lo nuestro era un error, un capricho de duelo. ¿Sabes cuántas veces subí esas escaleras tuyas, solo para encontrar la puerta cerrada? ¿Cuántas palmas bailé en el tablao para olvidar tu olor a libros viejos y lavanda? Sus palabras me azotaron como un vendaval de la Alpujarra. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, manchando el encaje del vestido que aún llevaba. Te quería. Te quiero. Pero Granada. Esta ciudad nos come vivas si no encajamos. Mi familia, la tuya, tu padre, el viejo cantaor que maldice a los maricones en sus coplas. ¿Qué íbamos a hacer? ¿Vivir en las sombras eternamente? Ella se levantó caminando al balcón. El sol poniente teñía el río de oro, y la silueta de la Alhambra se erguía como un juez silencioso. Podríamos haber luchado. Como las mujeres de Lorca en la casa de Bernarda Alba, encerradas pero fieras. O como esas parejas que vi en Madrid, orgullosas en las manifestaciones del orgullo. Pero tú elegiste la comodidad, el velo blanco y el anillo de oro falso. Sofía se removió en sueños murmurando tía Leti, y ese sonido nos unió de nuevo, un hilo frágil. Ángela volvió arrodillándose ante mí. La niña te adora. Dice que eres su otra mamá desde que Elena se fue. ¿Y yo? Dios, Leticia, yo aún despierto con tu nombre en los labios. ¿Pero confío en ti ahora? Después de esto. Hablamos hasta la medianoche desentrañando el nudo de 2 años. Le conté de las sesiones con la terapeuta en el Centro de Salud Mental de La Chana, donde había llorado por primera vez mi verdad, de cómo Carlos había sido un bálsamo temporal, un hombre que me hacía sentir normal sin exigir mi alma. Ella confesó sus propias heridas, un breve romance con una bailarina en Málaga que terminó en celos y alcohol, noches en que tocaba la guitarra hasta que las cuerdas sangraban metafóricamente, claro, pero el dolor era real. Al amanecer con Sofía desayunando churros en la cocina, Ángela me tomó la mano. Quédate hoy. Solo hoy. Veamos si podemos reconstruir esto, ladrillo a ladrillo como los restauradores de la Alhambra. Asentí, el corazón latiendo con una esperanza temerosa. Pero en el fondo sabía que los conflictos apenas comenzaban. Mi familia no perdonaría fácilmente y los secretos que Sofía había desenterrado podrían desatar una tormenta mayor. Esa tarde, mientras paseábamos por los Cármenes del Albaicín, Sofía correteando entre olivos centenarios, recibí la llamada de mi madre. Vuelve a casa, Leticia. Hablaremos. Pero esa. Ángela, no la traigas. Esto es un asunto de familia. Su voz era acero forjado en la fragua de la tradición. Colgué temblando y miré a Ángela, que jugaba con Sofía a lanzar guijarros al río.
¿Podríamos sobrevivir a esto? El amor, en Granada, siempre ha sido un baile al filo del abismo. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas, como las procesiones de la Semana Santa donde los nazarenos caminan en silencio bajo capirotes, cargando cruces invisibles. Me quedé en el piso de Ángela, fingiendo que era una visita temporal, mientras el escándalo de la boda interrumpida se extendía por Granada como reguero de pólvora. Las tías de la familia enviaban mensajes en el grupo de WhatsApp: ¿es verdad lo de la novia y la flamenca? ¡Qué vergüenza para el apellido! Mi jefe en la biblioteca, un hombre conservador de bigote recortado, me llamó para hablar de mi ausencia, su tono goteando condescendencia. Pero en medio del caos, redescubrí a Ángela. No la idealizada de mis recuerdos, sino la real, la que quemaba el arroz en la paella porque se distraía tarareando bulerías, la que le leía a Sofía cuentos de hadas andaluzas con voces graves y agudas, la que lloraba en silencio cuando creía que nadie la veía, recordando a Elena. Mi hermana siempre supo de nosotras, me confesó una noche mientras fumábamos en el balcón, yo, un cigarrillo ocasional, ella, un vicio heredado del padre. Me dijo, si la quieres, no la dejes ir por miedo. Pero yo la dejé ir a ti, Leticia. O tú a mí. El conflicto estalló una semana después, en la casa familiar en el Zaidín. Mi madre insistió en una reunión, y yo accedí, arrastrando a Ángela como un escudo. Sofía se quedó con una vecina, la viuda del zapatero que contaba historias de la guerra civil. Al llegar, el aire olía a guiso de conejo y a tensión. Mi padre estaba en su taller de alfarería, amasando arcilla con manos nudosas, pero se unió a nosotras en la sala, donde las fotos de bodas pasadas miraban desde las paredes como fantasmas acusadores. Siéntate, hija, dijo mi madre, sirviendo café solo, negro como su humor. Ángela se acomodó a mi lado, su rodilla rozando la mía bajo la mesa, un gesto de solidaridad que no pasó desapercibido. Hablemos claro. Esa escena en la catedral. ¿Qué demonios fue eso? ¿Y quién es esa mujer para irrumpir así? Ángela abrió la boca, pero yo la detuve con una mirada. Era mi batalla. Mamá, Ángela es mi amiga. Más que eso. La quiero. Siempre la he querido. Las palabras salieron roncas, como si las hubiera tragado durante años. Mi padre dejó su taza con un golpe sordo. Amiga. Leticia, en esta casa hemos criado mujeres fuertes, no desviadas. ¿Qué dirá la gente en el mercado? ¿En la cofradía? La habitación se llenó de argumentos, mi madre invocando la Biblia, versos sobre Sodoma que torcía como pretzels, mi padre recordando a su propia madre, viuda de la posguerra, que aguantó por honor. Ángela intervino entonces, su voz un cante pausado: señora, señor, yo no soy un demonio. Amo a su hija como ella merece, con el fuego de Andalucía, no con cadenas. Elena, mi hermana, les diría lo mismo. Ella vio nuestro amor antes que nadie. El nombre de Elena fue un detonador. Mi madre se levantó, lágrimas en los ojos. Elena era pura. Y tú, Ángela, la arrastraste a esto después de su muerte. Usaste su duelo para... La acusación colgaba en el aire, venenosa. Yo grité no. Elena nos empujó juntas. Nos quería felices, no enterradas en secretos. La discusión escaló a gritos, platos que volaban no literalmente, pero el guiso se enfrió intacto. Mi padre, rojo como un tomate de mengíbar, apuntó a Ángela fuera de mi casa. No mancharás más este linaje. Ella se levantó digna, pero yo la seguí, el corazón hecho trizas. En la calle, bajo la lluvia fina que empezaba a caer, Ángela me abrazó. Lo siento. No quería esto. Pero el verdadero golpe vino esa noche, cuando recibí un mensaje de un primo lejano, fotos granuladas de Ángela y yo, tomadas en secreto años atrás, en el Parque de las Ciencias. Besándonos bajo un olivo. ¿Esto es lo que escondías? La familia lo sabe todo ahora. Alguien nos había espiado, un vecino chismoso o un invitado rencoroso de la boda. El pánico me invadió, ¿y si llegaba a Sofía? ¿A su escuela, donde los niños ya murmuraban sobre la loca de la boda? Al día siguiente confronté a Ángela. ¿Por qué no me dijiste que habías estado con otra? ¿Esa bailarina en Málaga? Era para vengarte de mí.
Mis palabras eran injustas, nacidas del miedo, pero dolieron. Ella palideció. Era un rebote, Leticia. Para llenar el vacío que dejaste. Pero no te traicioné. Tú sí, con esa boda. La pelea fue visceral, palabras como navajas, yo acusándola de no luchar lo suficiente, ella de ser una egoísta que priorizaba la familia sobre nosotras. Sofía, al oírnos, corrió llorando, no peleéis. Elena odiaba las peleas. Nos detuvimos avergonzadas y la abracé sintiendo su cuerpecito temblar. En ese momento el entendimiento llegó, nuestros secretos no eran solo nuestros. Herían a los inocentes. Decidí entonces, buscaría la verdad sobre esas fotos. Fui a la comisaría del Zaidín, denunciando acoso, pero el agente, un hombre de maletín y cejas fruncidas, minimizó, cosas de mujeres, ¿no? En Granada, el honor es delicado. Frustrada, volví al piso donde Ángela practicaba guitarra. Tenemos que irnos, le dije. ¿A Madrid? ¿Empezar de cero? Ella dudó, pero Sofía aplaudió, sí. Con las princesas del Retiro. Pero el destino, caprichoso como un duende morisco, tenía otros planes. Esa noche un golpe en la puerta, mi padre solo con una botella de manzanilla. Hablemos, hijas. Por Elena. La visita de mi padre fue un milagro torpe, como un saeta mal cantada en la Macarena. Entró cojeando las rodillas de años amasando arcilla, y se sentó en el sofá sin mirar a Ángela directamente. Traje esto, murmuró, tendiendo la botella. Para brindar por las locas decisiones. Ángela, sorprendida, sirvió 3 vasos y Sofía, asomada desde la cocina, observaba con ojos grandes. Habló poco al principio, girando el vaso entre sus manos callosas. Tu madre está furiosa. No come, no duerme. Dice que la has matado de vergüenza. Pausa. Pero yo. Recuerdo a mi madre en el 39 escondiendo a republicanos en el taller. El amor sobrevive a las bombas, decía. Y el tuyo, Leticia, parece una bomba. Ángela lo miró, incrédula. ¿Usted aprueba? Mi padre resopló. No apruebo ni desapruebo. Solo quiero verte feliz, hija. Y a esa niña, señaló a Sofía, feliz. Elena me lo pediría desde el cielo. Lágrimas brotaron en sus ojos, y por primera vez, vi al hombre vulnerable bajo la armadura de alfarero. Nos abrazó a las 3, un abrazo torpe, oliendo a arcilla y vino, y se fue prometiendo mediar con mi madre. Pero la paz fue ilusoria. Al día siguiente el conflicto se profundizó con una traición inesperada, Carlos. Me citó en un café de la plaza de Mariana Pineda, bajo los plátanos que susurraban con el viento. Llegó con ojeras, pero compuesto. Leticia, supe todo antes de la boda. Un amigo tuyo, un primo, creo, me envió las fotos. Pensé que podíamos superar lo que eras. Confusa. Pero la niña lo dijo todo. Mi sangre se heló. ¿Las fotos? ¿Tú las tenías? Él asintió avergonzado. Quería salvarte. Creí que el matrimonio te curaría. Pero fue egoísta. Perdóname. Su confesión era un veneno dulce, había sabido mi secreto y lo había usado para atarme, por orgullo o por un amor torcido. Vete, Carlos, le dije levantándome. Y borra esas fotos. O te denuncio yo misma. Corriendo de vuelta al Albaicín, el entendimiento me golpeó, las fotos no eran de un chismoso anónimo, sino de alguien cercano, motivado por celos o control. Confronté a mi primo en una llamada furiosa a «¿Fuiste tú?» ¿Por qué? Él lo negó al principio, pero cedió por la familia. Pensé que te salvaba de la perdición. Su voz temblaba, pero no con remordimiento, sino con la convicción ciega de la tradición tóxica. Ángela me recibió con brazos abiertos, pero el daño estaba hecho. No podemos quedarnos, insistí. Granada nos ahoga. Planeamos la huida, un piso en Barcelona cerca del mar, donde Ángela podría cantar en locales más abiertos, y yo buscar trabajo en una biblioteca catalana. Sofía bailaba alrededor, soñando con la Sagrada Familia. Sin embargo, el Cao Trao llegó como un rayo en cielo despejado. Una noche, mientras empacábamos, mi madre apareció en la puerta, empapada por la lluvia torrencial que azotaba la sierra.
No venía sola, traía a una mujer mayor vestida de negro con un rosario entre los dedos. Tu abuela materna anunció. La que vivía en un pueblo de las Alpujarras, viuda de un guardia civil, devota hasta la médula. Niña, dijo la abuela, su voz un susurro ronco por años de ayunos, me contaron todo. Y vine a decirte, yo también amé a una mujer. En el 50, en un convento de monjas. La abadesa. Nos separaron, y ella se quitó la vida. No cometas mi error. Vive Leticia. Ama sin cadenas. El secreto de la abuela fue un terremoto. Mi madre, al oírlo, se derrumbó en sollozos. Madre. ¿Por qué no dijiste? Por vergüenza, respondió ella. Pero ya no. Granada cambia, despacio, pero cambia. Las jóvenes como vosotras sois la esperanza. Ángela y yo nos miramos atónitas. Sofía, abrazando las piernas de la abuela, preguntó entonces: ¿Tía Leti y tía Ángela pueden casarse de verdad? La anciana sonrió, primera vez en décadas. Sí, mi cielo. Como en los cuentos de la Alhambra. Pero la reconciliación no borró las heridas. Mi madre tardó semanas en hablarme sin reproches, y las fotos circularon aún en círculos cerrados, costándome el trabajo en la biblioteca. Imágenes inapropiadas, dijo el director, evitando mi mirada. Carlos desapareció mudado a Córdoba, dejando un vacío de culpa mutua. En el clímax de nuestra crisis, Ángela y yo nos enfrentamos a un malentendido profundo. Encontré una carta suya, a medio escribir, a la bailarina de Málaga. ¿Todavía la quieres?, le pregunté, el pánico nublando mi juicio. Ella, herida, gritó: es una disculpa por herirla. Tú eres la que me heriste primero. La pelea culminó en la calle, bajo la lluvia, con Sofía gritando desde la ventana. Nos separamos esa noche, yo en un hostal del centro, ella con la niña. Al amanecer recordé las palabras de la abuela: el amor duele, pero el silencio mata. Fui a buscarla al tablao donde cantaba el Zambra de María la Canastera, en las cuevas de Sacromonte. La encontré sobre el escenario, voz rota en un martinete que hablaba de desgarros: ay, pena, pena, que me quita el resuello. Bajé, la besé frente a todos, un beso público desafiante, y susurré: perdóname. Elijo nosotras. Para siempre. El público aplaudió pensando que era parte del show, pero para mí fue liberación. Los meses siguientes fueron un renacer lento, como la primavera que tiñe de verde los patios del Albaicín después del invierno. No nos fuimos a Barcelona, en cambio nos quedamos en Granada, desafiando sus sombras. Ángela consiguió un contrato en un tablao respetable del Sacromonte, donde su cante jondo atraía turistas y locales por igual. Yo, desempleado temporalmente, empecé a dar clases particulares de literatura en el barrio, enseñando a Lorca y sus amores prohibidos a alumnas que me miraban con ojos curiosos, no juzgadores. Sofía floreció en la escuela, contó su aventura de la boda, como un cuento heroico, y los niños al fin, la imitaron en juegos de novias locas. Mi familia se resquebrajó y recompuso. Mi madre asistió a una misa por Elena, y en la homilía, el sacerdote habló de amores que Dios bendice en diversidad. Mi padre nos visitaba con platos de migas, y la abuela, ahora aliada secreta, nos enviaba paquetes de miel de la Alpujarra con notas, para endulzar las amarguras. Pero no todo fue idílico. Los conflictos persistieron en oleadas: un vecino homófobo que pintarrajeó mariconas en nuestra puerta, borrado por la solidaridad de las vecinas del patio, llamadas anónimas recordándome las fotos, que al final destruimos con ayuda de un amigo informático. Y el más profundo, el duelo por Elena, que Ángela y yo habíamos pospuesto. Organizamos una ceremonia privada en el cementerio de San José, con Sofía soltando globos al cielo y nosotras recitando poemas de Alberti. Hermana, le dije al viento, gracias por empujarnos. El romance se reavivó con ternura, no con la urgencia de antaño. Paseos por el Genil al atardecer, donde nos tomábamos de la mano sin disimulo, cenas en tabernas de la Plaza de Toros, compartiendo tapas y risas. Ángela me enseñó a tocar la guitarra, mis dedos torpes sobre las cuerdas, y yo le leí fragmentos de Bodas de Sangre, haciendo que llorara con la pasión de las amantes condenadas. Un año después, en el aniversario de la boda interrumpida, volvimos a la Capilla Real. No para casarnos, aún no había ley para nosotras en España, pero se susurraba de cambios en Madrid, sino para un voto privado. Sofía, ahora 7, llevaba un ramo de azahares frescos.
Esta vez sin errores, dijo, y nos unió con un lazo de seda roja, como en las bodas gitanas. Mi madre estuvo allí, en un rincón, abanicándose discretamente. Estoy orgullosa, me susurró después, y supe que era verdad. Carlos nos envió una postal desde Córdoba, felicidades. Encontrasteis vuestro camino. Hoy miro atrás y veo no una traición, sino un camino torcido que nos llevó a la verdad. Granada, con sus palacios de mármol y calles de susurros, nos forjó. Ángela duerme a mi lado, su respiración un ritmo de seguirilla suave. Sofía sueña en la habitación contigua con cuentos de tías valientes. El amor, al fin, no es un secreto sino una canción que cantamos a pleno pulmón, desafiando el viento de la sierra. Y si alguien pregunta por la niña que corrió a la boda, diré, ella salvó más que un velo blanco. Salvó almas.